Hola chicos, estamos aquí en otro nuevo video para el canal. Esta vez todos los sustos que tengo por ahí. Y bueno, le voy a bajar un poco de volumen. Sí, estoy subiendo esto al canal. Bueno, miren tranquilos, yo me quedo callado aquí. Suscríbanse a mi canal, Santiago Romero. Bueno, prosigamos. Toco Bonnie. Sí, Bonnie. Voy para chica. Ay, lo que no me gusta es que aparecen muy rápido los sustos. A ver, voy a mover el mouse. Mueve este maldito mouse. Ahí está, a Puppet. No son tan impresionantes los sustos, pero lo que el susto que más me debe asustar es el de Freddy ese. Freddy, no me olvido cómo se llama. Sería re feo que te metan los dedos de fierro en los ojos. Ay. Ese daría mucho miedo, mucho. El de Foxy, a ver. No tanto, pero sería re feo que te claven ese hocico en la cabeza. Ese está re bueno, me re gusta ese. Golden Freddy. Puppet. Chucky Bones. Bueno, Chucky Bones. Freddy 2 ya hice. El 3, vamos al 3. Ok. Voy por ahí. Sprinta primero. Sprinta, sí. No me gustan los sustos de sprinters porque son muy lentos. Vamos a sprinters. El segundo. No. Sí, muy bueno. Bueno, no me gusta tanto, pero bueno. El Freddy. Me gusta cuando aparece ahí. Ay, ya cosas en los ojos. A ver, chica. Son todos fantasmas. Foxy. El Foxy sería el que más miedo daría, ¿no? Ahí miedoso, el que te aparezca ahí y no te haga nada y lo quedes mirando. Después está Balloon Boy. Me voy a quedar ciego en tu rato. Pues, vamos a Puppet. No es tan bueno el susto, pero bueno. Vamos a... ¡Ay! ¿Quién puse? No me di cuenta. Sí. ¿Cómo se llama este? Me olvidé, pero bueno. Ahora Final Freddy 4. ¿Sabe por qué me pasé así? Porque programé algo que aparezca rapidísimo. Puse pausa y... No sé, vi el video y... Vamos a el cámara. Vamos para Freddy de nuevo. Número 2. Es cuando va a la puerta. Muy bueno el susto, muy bueno. Me gusta. El que más miedo me da Golden Freddy. Y Black Freddy. Black Freddy sería... Sí, ya sé cuál es Black Freddy. El que más miedo me dio a lo primero fue Bonnie. Y después estaba chica. Y Foxy. Eso. Puse el 2. El 2. El 2. El 2. Me quito. No, era Bonnie. Lengua la traba. Me gusta porque cuando prende eso sale aire calentito. Vamos para chica. El número 1. Esto va a costar mucho. Me gusta que te muerda con todos esos dientes que tiene. Esa creación que tiene de Sprintaf. Voy a decir todos los personajes que me sé. Freddy,
Bonnie, Chica, Foxy, el esqueleto. Bueno, el esqueleto no olvidé. El Cupcakes, Golden Freddy, Nick Mare Freddy, Nick Mare Bonnie, Nick Mare Foxy, Sprintaf, eso ya sé. ¿Quién más? Esos. Sabía más, pero después de que ver Five Nights at Freddy me quedé así. Viendo esto. Ahora viene... Ay, no vi. Golden Freddy. Es el que más miedo me da. Muchísimo miedo que me da. Netgamer. Lo que no me gusta es que tengo que poner una y otra vez Netgamer. Me gusta ese chiquillo. Un cagazo te da que te asustan así. Vamos aquí. Ahora, ese también me da un miedo tremendo. Pero que aparte está así diciendo como que lo quedas mirando los ojos rojos y todo eso. Bueno, vamos al siguiente. El número 1. Bonnie. Me gusta el Bonnie cuando está todo dorado. Esa noche nunca la vi, noche Halloween, ¿no? Sería. Hawái está. Gracias, Walter. Bueno, igualmente. Vamos a proseguir. La chica. Bueno, y Mangle, ahí está Mangle. Mangle da miedo. ¿Sabes el miedo que le da? Bueno. Y ese fue el Cupcakes. Porque le digo la calabaza. Da miedo porque tiene dos cabezas, Mangle. Netgamer. Vamos por... ese niño no sé, no me gusta tanto. Bueno, esa ahorita no me gusta. Es muy feo el niño. Muy feo. Bueno, Netgamer. Ahí está Golden Freddy. ¿No sería el mismo Golden Freddy? El mismo susto. Bueno, último animatrónico. De paso voy a enseñar más. Y si les ha gustado este video, dale el link. No se olviden de suscribirse. Bye bye. Adiós.